Ikaze kuri GFRG muri rwa rutonde rwo kuvuga amazina agezweho mu mwaka wa 2025. Uyu munsi tugiye kubandanya na rwa rutonde rwacu nkuko mwabidusavye. Icyo usabwa ni iki rero? Raba yuko wakoze subscribe, hanyuma ni wagira izina ukunze utwandikire muri commentaire canke udusigira ka like, uzoba ukoze cyane. Turahera ku mazina 10 y'abana b'abakobwa tubandanya rwa rutonde rwacu kw'amazina akunzwe mu mwaka wa 2025. Hanyuma turababwira n'amazina 5 y'abana b'abahungu akunzwe cyane mu mwaka wa 2025. Twifashishije ikinyamakuru My Mom na My Parent, aya mazina niho twabashe kuyaronka kandi n'ibisobanuro vyayo. Izina rya mbere dusanga kuri uru rutonde turahera ku izina bita Talia. Iri zina Talia ni izina rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ishugwe canke agashugwe. Abantu bitwa bashugwe, iri zina ni iryabo. Izina rya kabiri dusanga kuri urutonde turasanga izina bita Yilan. Iri zina Yilan rikomoka mu Giheburayo canke mu Baheburayo, rikaba risobanura ngo igiti gikomeye. Izina rya gatatu dusanga kuri urutonde turahasanga izina bita Oan canke Oana. Iri zina Oana rikaba rikomoka mu gihugu ca Romania. Iri zina rikaba risobanuye ngo Imana yagize ubuntu. Izina rya kane dusanga kuri urutonde turahasanga izina bita Tia. Iri zina Tia rikaba rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye igikomangomakazi. Izina rya gatanu dusanga kuri urutonde turahasanga izina bita Talis. Iri zina Talis naryo nyene rikaba rikomoka mu Bagiriki, rikaba risobanuye ngo agashugwe k'ikiyaga. Izina rya gatandatu dusanga kuri urutonde turahasanga izina bita Elia. Iri zina Elia rikaba risobanuye ngo Imana ni umwungere wanje. Izina ry'indwi dusanga kuri urutonde turahasanga izina bita Taisia. Iri zina Taisia rikaba rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwuzongera kubaho. Izina ry'umunani dusanga kuri urutonde turahasanga izina bita Zia. Iri zina Zia rikaba rikomoka mu Barabu, rikaba risobanuye ngo umuco, babantu bitwa ba muco. Iri zina ni ryabo. Izina ry'icenda dusanga kuri urutonde turasanga izina bita Lola. Iri zina Lola rikaba rikomoka mu Bataliyano kandi iri zina rikaba risobanuye ngo ububabare. Iri zina risobanuye ububabare bifashishije ibyabaye kuri Mariya umwe yavyara Yesu. Izina dusanga kuri urutonde ry'icumi turasanga izina bita Jolana. Iri zina bita Jolana bakavuga yuko rikomoka muri Republique Czech cyangwa Slovakia. Iri zina rikaba risobanuye ngo igitsibo c'amashugwe. Reka tuje ku gice cya kabiri cy'amazina y'abahungu akunzwe cyane uyu mwaka tubandanya rwa rutonde rwacu rw'amazina akunzwe cyane mu mwaka wa 2025. Izina dusanga ku rutonde rwa mbere turasanga izina bita Liley. Iri zina Liley rikomoka mu Bongereza, rikaba risobanuye ngo umuyobozi w'umunyamwete. Izina rya kabiri dusanga kuri urutonde rikunzwe cyane mu mwaka wa 2025 turasangaho izina bita Kylian. Iri zina ryagaragaye yuko ryiswe abana benshi uyu mwaka bivanye n'umukinyi muzi mwese nka Kylian Mbappe. Iri zina rikaba risobanuye ngo umwana muto w'ingwanyi canke umuntu muto ariko w'ingwanyi. Izina rya gatatu dusanga kuri urutonde turasanga izina bita Tristan. Iri zina Tristan rikaba risobanuye ngo umunyamateka. Izina rya kane dusanga kuri uru rutonde rw'amazina akunzwe y'abana b'abahungu turasanga izina bita Orion. Iri zina Orion rikaba risobanuye ngo intwari. Izina rya gatanu dusanga kuri urutonde mu mazina y'abana b'abahungu akunzwe cyane turasanga izina bita Alan.
iri zina Alan rikaba rikomoka muri Celtique, niyo rifise inkomoko iri zina. Izina rikaba risobanuye ngo amahoro. Abantu rero bitwa ba mahoro, iri zina Alan ni izina ryabo. Mwakoze kumviriza iki kiganiro. Buri munsi twama dutanga ibiganiro hano hantu, ariko uru rutonde tuzohora turubandanya kuko amazina ahari ni menshi, ararenga 100. Twe twabahitiye mwaya. Ikiganiro gikurikira turashobora kubandanya n'ayandi mazina. Nimba ushaka menshi ugenda utwandikire muri commentaire, tuzoyakugezaho kugira ngo ushobore kwita akazina kameze neza gafise n'isobanuro umwana wawe.